Театры кусджыты цӕдисы уӕнгтӕн уыд фембӕлд. Ӕмбырды ныхас кодтой, ивгъуыд азы цы куыст бакодтой ӕмӕ сӕм фидӕнмӕ цы пълӕнттӕ ис, ууыл. Сфӕлдыстадон мадзӕлттӕй театры раз уыд хъӕздыг. Сӕйрагдӕр уӕлахизыл банымайӕн ис, бӕхты театр Нарты сӕндидзын кӕй бантыст, уый. Уырыссаг театры актертӕн рауад хъӕздыг гастрольтӕй. Ӕмбырды ӕрныхас кодтой социальная поддержка деятелей культуры 2009 азы программӕйыл дӕр. Театры кусджыты цӕдис дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзӕн культурӕйы ӕмӕ театры кусджытӕн. Театры райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, уыдоны Уӕрӕсейы театры кусджыты цӕдисы сӕрдары номӕй радтой бузныджы фыстӕджытӕ. Мах цӕй ӕрӕмбырд стӕм. Фарон цы куыстытӕ сарӕзтам, цытӕ бакодтам, цы мероприятитӕ сарӕзтам, уыдон абон дзурдзыстӕм. Мӕхӕдӕг уыдтӕн Мӕскуыйы ӕмӕ кӕронбӕттӕн кодтам театралон афӕдзӕн. Мах кой ракодтой, нӕ хорз кой ракодтой, мӕн тынг ӕхсызгон у. Ирабон ӕмбырд кӕнӕм ӕмӕ дарддӕр дзурдзыстӕм, нӕ фидӕнмӕ цы араздзыстӕм, уый. Куыд кусдзыстӕм, куыд архайдзыстӕм, куыд ӕххуыс кӕндзыстӕм, иуӕй ма куыд хуыздӕр баххуыс кӕнӕм, уый дзурдзыстӕм.